The worst thing wey people don tell me, they say I'm olosho, that they can't believe I'm a driver because the way I dress. And why they were surprised is that the clothes wey dem dey use go meet their boyfriend, wey dem dey use go party, na im me I dey use take hustle. My name na Modinat Balogun Adunni, aka Adunni Onikeke. I'm 24 years old. I be bus driver in Lagos. I did not start with bus. I start with tricycle, that's keke. The thing be say, I dey help my mama hawk before. We dey hawk food for Ikeja. So one day, as I come see say, ah, this, me, I get passion for driving. No be say maybe na to dey drive for, me, I get passion for driving before. So one day, one guy come say, "Ah, Adunni, you fit dey drive this?" I say, "Me." When you see lady wey dey drive keke for Lagos, he say, "You fit be the number one." I say, "Ah, me, I no fit do am o." When I reach am, I tell my mama, my mama say make I no do am. Say when I see girl wey dey drive keke for Lagos, my mama just say make I no do am, but I say, "Ah, me, I go do am, mama." For my garage, some people dey treat me well and some people dey treat me bad. So, you know, because na me be the only female wey dey drive bus for here. So I normally face challenges, but some people dey treat me well. This my work is very dangerous. You know, driving is not easy, especially we ladies. Ah, you need to be very, very careful if you don't want to waste your time. So when I'm driving, I'm always very, very careful. Because number one, I don't want someone to waste my time. And me, I cannot beg someone on the road because I'll be calculating the money I'm going to make on the road. So I don't want someone to waste my time. Baga, baga. Even for inside rain, I still dey hustle. Person wey sun and rain no beat, wetin go beat am? No be hunger. Baga, baga. 150 baga. Baga, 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 baga. A lot of people dey even dey surprise say na me dey drive this bus o, because they used to see the way I dress. Sometimes, God, they don't used to believe when they see me on road calling passenger, they will be like, "Go and call your husband, jare. The bus is full." I said, "Ah, na me be the husband, na me be the wife. Even God, this bus gone, na my husband. I no get another word, na my husband be this." They go say, "Ah, so na you wan drive us?" I say, "Na me o, na me go drive you." Say, "Ah, wow." Some even dey give me money because the way I dress, they go say, "Ah," because they know driver don't used to dress like this. And me, I've always said to myself that I will always be neat with my work. Na this hustle I take sponsor myself when I get admission for Gateway Polytechnic at Ota. Baga, baga. Baga. Wetin I like for my this hustle be say e make me independent. I no dey rely on anybody. On the average, you can make like 5,000, but it depends on how you want to work. You know me, I'm a lady, so you gats get how me I take dey shovel my own hustle. So, but on average, you can make like 5,000. Passenger, come down. I don dey drive commercially since 2017, and I never get plan to leave am now o. Because I never get my plan B. Though people used to ask me when I go leave am, say I don tey for this work. I dey always tell them say I still dey hustle. I wan enjoy the moment wey I still dey, wey I still be driver now, till the time wey God say my prayer don answer to leave the job. My relationship suffer because of this my hustle. Because some guys dem go dey say make I leave work, make I leave work. Which work you wan give me? You no tell me, you no even get plan for me. So, ah, and I no know wetin I wan do. I don do am before o. When one man don say make I leave work, I don leave work for the man o. I stay for house for like 2 months. Dem no teach me where I come back street because e no give me wetin I want, and you say make I leave hustle. Shey is that possible? E no possible. So make I just face my hustle till my own man come.